justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Borom gwnang Alok Sakhi Jamatia ni gang rape khaina dakti dakti ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Phansi order ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Borom gwnang Alok Sakhi Jamatia no gang rape khainai rok dakti dakti romwi phansi ma rwnai. Yakhe jawab cholinai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Chini borom gwnang Alok Sakhi Jamatia no gang rape khainai rok dakti dakti romwi phansi ma rwnai. Chini borom gwnang Alok Sakhi Jamatia no rape khainai no jotono dakti romwi phansi ma rwnai. Nekhe choba kotor cholinai. Choba kotor cholinai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Chini borom gwnang Alok Sakhi Jamatia no je lama kasui rape khainai rokno dakti dakti romwi phansi ma rwnai. Nekhe choba kotor cholinai. Choba kotor cholinai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Chalo. Lama, lama sadi, lagi. Sanai. No, hambai chini media person songno. Chwng tini 26 Asrambari constitution ni chini o Behlabari amchaio. Chini bukhuk khoroksa, chini Tiprajwk rape khaijakmani twi chwng tini candle light rally khlaikha. Chini o khatmon panda, chwng chini o Behlabari amchaini joto chwng bwrwi motha tei sikla motha tei Tipra motha chwng wngwi chwng oro rally o chwng manjalaikha. Chwng belai khe uanama sijak laio. Chwng nugo agi bo chini Tiprasa rok mano chwng rape khaijakmani. Tei o rape khaijakmani o chwng teibo uanama sijak laio. Tamni himba borok bihik bwsai kaisa ter manjak phaimani. A ter ni manjak phaimo se bongno gari bai thutaiwi borok bihik bwsai phaitani tini bwsaino bike ni khiklai bihik bo kwlaikha. Bwsaino buwi se bihikno, tamhinai bono kubuni jaga romwi kwlangwi, tamhinai romphre supre khaikha tei rape khlaikha. Abo hairok chwng nugo. Tei bono bwsano bo naikha, bo bukha to tokha je khaina muchungma borok khaikha. Aborok nugwi chini bwkha o belai khe kosto nangkha. Chwng nugwi phaio swkang hoitono obo hairok chini Tiprajwk rok obo hai rape rok khaijakmani. Tei rape khaiwi murder khaijakma rok chwng kwbangma nugo. Kintu chwng tini pondo chwng aboni kono justice maya. Kintu chwng tini chini Tipra motha tei o amchaini bwrwi cherai chwng jotono chwng abono naio je panch jona ni bisingo tin jona manjakha tei khoroknwi manjaya kho. Borokno o dakti dakti romwi o khoroktham bai khe panch jona bebakno romwi dakti borokno chwng phasi rinani chwng abono naio chini Tripura government tabuk je tongnai chini BJP IPFT sorkar borokno jate phasi rinani chwng abono naio. Aswkno hambai tei kaisa hwnkhe paithago chini Tripura chini tabuk je thanai Delhi o, Delhi obiyano je thanai je thang thanai rok jotono kosto khai thalaikha. Thangmani o borok mungsa kebengmung kwrwi thikhai, sak sori kosto wng phano borok thangwi chini je o, tamnai chini o judo ba warrior ba je chini Tripura, Greater Tipraland je sanna thangmani borok abo a choba o borok thangwi, tamnai jitwi phaito ba joi wng phaito abono chwng naio. Aswkno hambai. Ani srimung khe ani bumung Sujit Debbarma, ang Khowai district Tipra Mothani working president. Hambai. Ang belai kheno hambai tini chini media persons no. Kaisa phaising kai chwng norok to hambai jana yai to tongwi manya, karon norokni bisingtwi chwng joto yasi yagrani joto koktun mano, tei chwng siwi mano, Tripura hasteo tamo wngwi tong. Tei kaisa phaising kai chwng belai kha khamjak, belai kha dukjak. Chini ma pha takhuk bukhuk chwng jebabe buini bosongni borok rok bai sob somoi chini borok rok hamya kai satok pitok khaijago, romphre somphre khaijago. Chini borok rok tabuk jotoi naikhe omo communal hinwi bai uansugwi mano. Kintu chini borok rok tabuk jotoi chini thani kuno abai swijak kotorma kwrwi kho je chini borok rok bong borok rokno romphre kha somphre kha hinwi. Hwnkhe borok tamni bagwi phatar hasteni phainai borok rok je hamya bai chaya bai torwi logwi phainai borok rok tini chini borok bihik bwsai kaijakma kwtal kaisa chini cultural ni kaisa program thangwi visit nai phaimani pore kiphilai phaimani jora borok lama kasuwi jebabe bini logi songno bupre sapre khaikha tei bini bwrwino borok abo hai khe twlangwi samung hamya khaiwi kha borok char panch jon khaiwi tei abo mangwi borokni je bichar tabukni hoite chwng naio chini state government ni thani tei chini central government ni thani tabukni je rape ni je case o je phainai rokni saja hingkai rape case rokni saja ni bagwi boni phasi ni bade tei kuno boni bichar tang thon abo chwng naio. Tei abo hai khe jate bwskangni salo chini ma pha tei chini bwrwi cherai rok safe and secure feel khai thon. Borok jate yasi yangra thandani phaitani borok bo nung hai ang hai borok mwnwi sino borok bo kaisa jib ni malik borok bo yang thang yang yasi yangra thandani phaitani borok bo freedom manani nango. Abo bagwi je o chini borom gwnangjwk Aloni Soki Jamatia no je gang rape khainai panch jona rokno dakti dakti rombai borokno alongo damani yagulo dakti dakti fast track ni je bichar ni bisingtwi khai borokno dakti dakti phasi order khainani bagwi chwng kobogo tei chini omono kaisa chini kaisa warning bwskangni salo borok dakti dakti jodi amoni case no twiwi dakti boni saja rinani tei borokno dakti phasi riya hwnkhe chwng teibo kotor choba ongkhornani chwng compel wngnai, chwng saiwi manglak chini omo hai khe chini borok rokno mai khe je hamya chaya o kebeng wngwi tongmani rokno chwng abo dakti dakti aboni saja naio. Tei khe bo jodi phasi riya khe nok phainai sal tang phainai boni bagwi. Chini o borom gwnangjwk no je rape khainai rokno phasi order riya hwnkhe chwng tamo khaiwi man, chwng chai nungai hunger strike jemon Manipur rogo tongma hai khe chwngbo tong.